Kiom da ka... Kiom. Carbo. Polvo kov... Polvo. Kovras. Tablon. Ili trovis. Carbon. Apud. La villaggio. Mi observis. Aquo. Boli. Tiu ci gas. Tiu. Gas. Estas. Estas. Aero. Kiwi. Kiwi. Sciencistoi. Ob climaton. Estis. Estis. Densa. Den polvo. Por cuiri, ovoin, on de bol aquon. Ili observis eclipson. Kial est esta? Kial? Tiom, ci polvo. Cie. Aero. Estas. Nece. Por. Spiri. Tiam. Tiam. Mi ec ne. Scipovis. Bol aquon.